Տէր, շնորհակալ եմ քու փառքիդ համար, շնորհակալ եմ քու ներկայութեանդ մեր կեանքերուն մէջ։ Տէր Յիսուս, Սաղմոս 119:18 կ'ըսէ. «Բաց իմ աչքերս, Տէր, բաց իմ աչքերս, բաց իմ սիրտս, բաց իմ ականջներս, որպէսզի քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնեմ, Տէր։ Բաց այսօր մեր սրտերը, մեր աչքերը, որպէսզի այսօրուայ խօսքդ լսելով օրհնուինք եւ փոխուինք, մեր կեանքերը փոխուին քու փառքիդ համար, Տէր Յիսուս»։ Այսօր միասին պիտի կարդանք Մարկոս 10:35-էն 40։ Պիտի կարդամ երկու եղբայրներուն մասին, Յակոբոս եւ Յովհաննէսը։ Ապա անոր քով գացին Յակոբոսն ու Յովհաննէսը, Զեբեդէոսի որդիները, ու ըսին. «Վարդապետ, կ'ուզենք որ քեզմէ ինչ որ խնդրենք մեզի ընես»։ Ան ալ ըսաւ անոնց. «Ի՞նչ կ'ուզէք որ ընեմ ձեզի»։ Անոնք ալ ըսին իրեն. «Շնորհէ մեզի, որ նստինք մեզմէ մէկը աջ կողմդ եւ միւսը ձախ կողմդ քու փառքիդ մէջ»։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Չէք գիտեր ինչ կը խնդրէք։ Կրնա՞ք խմել այն գաւաթը, որ ես կը խմեմ, եւ այն մկրտութիւնովը մկրտուիլ, որով ես կը մկրտուիմ»։ Անոնք ըսին իրեն. «Կրնանք»։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Այն գաւաթը, որ ես կը խմեմ, պիտի խմէք, եւ այն մկրտութիւնովը, որով ես կը մկրտուիմ, պիտի մկրտուիք։ Բայց իմ աջ կողմս ու ձախ կողմս նստիլը իմս չէ տալը, հապա որոնց որ պատրաստուած է»։ Հոս պիտի դադարիմ, յետոյ կը շարունակենք համարը, մի գոցէք ձեր Աստուածաշունչները։ Այսօրուայ բաժնեկցութեանս վերնագիրը դրի «Փառքի մամոնան»։ Մամոնա բառը ներշնչուած Պասթոր Թոմասին այս շաբաթներու ըրած ուսուցումէն, որ կ'ըսէ խնդրել Աստուծոյ թագաւորութիւնը, so ընտրեցի փառքի մամոնան։ Մամոնան, որ ինչպէս որ մեզի սորվեցուց, ինչ կը նշանակէ, կը նշանակէ այն ինչ, որ աշխարհը մեզի կը ներկայացնէ առանց Աստուծոյ կամքին։ Հոս կը տեսնենք Յակոբոս եւ Յովհաննէս, երկու եղբայրները, իրենք ուզեցին Յիսուսին աջին եւ ձախին նստիլը։ Ուրեմն, ինչպէս որ կարդացինք, Յիսուս ըսաւ իրենց. «Չէք գիտեր ինչ կը խնդրէք»։ Ետքը հարցուց իրենց. «Կրնա՞ք խմել այն գաւաթը, որ ես կը խմեմ, եւ այն մկրտութիւնովը մկրտուիլ, որով ես կը մկրտուիմ»։ Երկու եղբայրները հոս մարմնաւորապէս կը մտածէին երկնքի թագաւորութեան վերաբերեալ, ինչպէս որ Յիսուս իրենց կը սորվեցնէր։ Իրենց Յիսուս, այստեղ Յիսուս ըսել ուզեց, որ այն չարչարանքներէն, այն չարչարանքներուն մէջէն, որ ինք պիտի անցնէր, հոգեկան չարչարանքները, հայհոյանքները, որ լսեց, արհամարհանքներուն, որ ենթարկուեցաւ, եւ մարմնաւոր ցաւերը, որ կրեց Յիսուս։ Յիսուս գիտէր, թէ այս գաւաթը լեղի է, ծանր է, չարչարանք է, անոր համար ըսաւ իրենց. «Չէք գիտեր ինչ կը խնդրէք»։ Ասոր հանդէպ չի մերժեց իրենց եւ առիթ տուաւ իրենց, որ մտածեն։ 38-ի մէջ տեսանք, հարցուց իրենց. «Կրնա՞ք։ Կրնա՞ք խմել աս գաւաթը։ Կրնա՞ք մկրտուիլ, ինչպէս որ ես պիտի մկրտուիմ»։ Յիսուս նոյնիսկ իր բժշկութեաններուն ընթացքին իր կամքը չէր պարտադրեր, միշտ կը հարցնէր. «Կը հաւատա՞ս։ Կ'ուզե՞ս բժշկուիլ»։ Ինքը միշտ մեր յօժարականը կ'ուզէ առնել։ Երկու եղբայրները շատ արագ, առանց մտածելու, 30-ի մէջ կարդացինք, կ'ըսէ. «Կրնանք»։ Յիշելով, որ Մարկոս 3:17-ի մէջ Յիսուս իրենց անունները փոխեց եւ իրենց անունները դրաւ Բաներեչես, որ կը նշանակէ որդի որոտման։ Շատ հաւանաբար այս երկու եղբայրները շատ արագ կ'արտայայտուէին, շատ emotional էին, առանց մտածելու կը շարժէին։ Երբ «կրնանք» ըսին, իրենց յօժարականը տուին Յիսուսին, նոյն գաւաթը խմելու եւ նոյն մկրտութիւնով մկրտուելու։ Իրենց կամքին ուղղութիւնը կը տեսնենք դիրքերու վրայ էր։ Իրենց մէջ բան մը, որ հպարտութիւն բերաւ, որ փառք փնտռեցին։ եւ ոչ թէ Աստուծմէ ուղղուած կամք, իրենցմէ ուղղուած կամք, որ փառք կու տայ իրենց։ Նոյնպէս ալ մենք ուշադիր ըլլանք այսօր մեր ցանկութիւններուն ուղղութենէն, մեզի ո՞ւր կը տանի, հպարտութեա՞ն կամ խոնարհութեան, ո՞ւր կը տանի մեզի մեր ցանկութիւնները, դիրքի՞, կամ Տէրոջը փառքին կը տանի, կամ մեր փառքին, մեզի փառք։ Կը շարունակենք համարը 41-էն, կարդամ, կ'ըսէ. «Ու երբ միւս 10 աշակերտները լսեցին, սկսան Յակոբոսին ու Յովհաննէսին նեղանալ։ Իսկ Յիսուս իրենց կանչեց զանոնք ու ըսաւ անոնց. Գիտէք թէ ազգերուն իշխան սեպուածները կը տիրեն անոնց եւ անոնց մեծամեծները կ'իշխեն անոնց։ Բայց ձեր մէջ այնպէս պէտք չէ ըլլայ, հապա ձեզմէ ով որ մեծ ըլլայ, կ'ուզէ անիկա ձեր սպասաւորը, sorry, ով որ կ'ուզէ մեծը ըլլալ, անիկա ձեր սպասաւորը պէտք է ըլլայ, ու ձեզմէ ով որ առաջին ըլլալ կ'ուզէ, անիկա ամենուն ծառայ պէտք է ըլլայ։ Քանզի Որդին մարդու չեկաւ սպասաւորութիւն ընդունելու, հապա սպասաւորութիւն ընելու եւ իր կեանքը շատերուն համար իբր փրկանք տալու»։ Յիսուս կ'ուզէ, որ սպասաւոր ըլլանք։ Որդի մարդու պէս ըլլան իրեն աշակերտները, իրեն ուսուցիչին կը նմանին։ Գործք Առաքելոցի սերտողութեան ընթացքիս երկու օրինակներ ունիմ հոստեղը, ըլլալ ոչ աշակերտ եւ ըլլալ Յիսուսի աշակերտ, տարբերութիւնները։ Պիտի սկսիմ Յիսուսի ոչ աշակերտ ըլլալով եւ հետեւանքը։ Գործք Առաքելոց 20, no, sorry, Գործք Առաքելոց 12, 20, 23 պիտի կարդանք։ Գործք Առաքելոց 12, 20-էն։ Կը տեսնենք, Հերովդէս խիստ թշնամացած էր Տիւրացիներուն ու Սիդոնացիներուն։ Անոնք ալ միաբանութեամբ եկան ու թագաւորին Բղաստոս սենեկապետը համոզելով հաշտութիւն խնդրեցին, վասնզի իրենց երկիրը թագաւորին երկրէն ապրուստ կ'առնէր։ Եւ որոշուած օր մը Հերովդէս թագաւորական հանդերձը հագած ու ատեանը նստած անոնց ատենաբանութիւն կ'ընէր։ Ժողովուրդն ալ կ'աղաղակէր թէ՝ «Ատիկա Աստուծոյ ձայնն է, ոչ թէ մարդու»։ Իսկոյն Տէրոջը հրեշտակը զանիկա զարկաւ Աստուծոյ փառք չտալուն համար եւ ոտնալից ըլլալով մեռաւ։ Հերովդէս թագաւորը ոչ աշակերտ էր Յիսուսի, թէեւ ինքը չխնդրեց ժողովուրդին, չըսաւ. «Ես եմ Աստուածը, ինծի երկրպագութիւն ըրէք կամ ինծի փառք տուէք»։ Ժողովուրդը իրեն որ փառաւորեցին, ինքը իր սրտին մէջ ընդունեց այդ փառքը։ Իր հպարտութիւնը շատցաւ իր սրտին մէջ եւ ընդունեց այդ փառքը իրեն հանդէպ։ Թագաւորը անօթի էր եւ մեղքը իրեն համար անուշ եկաւ, որ իրեն տրուեցաւ այդ փառքը։ Եւ աշխարհէն եկած փառքը ընդունեց եւ ինքը անէծքը ստացաւ, որ կ'ըսէ. «Իսկոյն Տէրոջը հրեշտակը զանիկա զարկաւ Աստուծոյ փառք չտալուն համար եւ ոտնալից ըլլալով մեռաւ», քանի որ փառքը ինքն իրեն համար ընդունեց։ Երկրորդ օրինակը իբր աշակերտ։ Իբր աշակերտ, Գործք Առաքելոց 10-էն 25-ը, հոս համարը ընդհանուր կ'ըսէ, որ Կորնելիոսին Աստուծոյ հրեշտակը երեւցած էր եւ իրեն ըսած էր, որ Պետրոսը երթայ, մարդ ղրկէ եւ Պետրոս իրեն քով բերել տայ։ Եւ կը տեսնենք հոս ինչպէս Կորնելիոս պահ մը շուարեցաւ, թէեւ ճանչցաւ, գիտէր, որ Աստուծոյ հրեշտակը երեւցաւ իրեն, աս պահուն ինքը շուարեցաւ, սխալեցաւ եւ կ'ըսէ. «Երբ Պետրոս ներս մտաւ, Կորնելիոս անոր դէմ ելաւ ու անոր ոտքը իյնալով երկրպագութիւն կ'ընէր։ Բայց Պետրոս զանիկա կանգնեցուց, ըսաւ. «Ելի՛ր, կայնէ, ես ինքս ալ մարդ եմ»։ Պետրոս, Յիսուսի աշակերտ, չընդունեց, որ Կորնելիոսի տկարութեան մէջ փառքը, որ իրեն ուղղեց, չընդունեց, մերժեց եւ իրեն ըսաւ. «Ես քեզի պէս մարդ եմ»։ Պետրոս հոս տեղը հեթանոսներուն պէս չըրաւ, ինչպէս որ Յիսուս ապսպրեց իրենց։ Բայց թագաւորը հոս հեթանոսներուն պէս ըրաւ։ Պետրոս Յիսուսի աշակերտներուն պէս ըրաւ։ Չընդունեց, որ փառքը իրեն ըլլայ, եւ յաջորդ համարներուն մէջ կը տեսնենք շարունակութիւնը 46-ին մէջ, եւ կ'ըսէ, որ ժողովուրդը հոն Աստուծոյ կը փառաւորէին։ Երկրորդ օրինակ մը իբր Յիսուսի աշակերտ, Գործք Առաքելոց 14:7-էն 19, քովերնիդ նոթ առէք, Գործք Առաքելոց 14:7-էն 19, որպէսզի վերջը կարդաք։ Բարնաբասի եւ Պօղոսի, երկու աշակերտները Յիսուսին, կ'ուզէին զոհ մատուցանել, եւ որպէսզի դուք կարդաք եւ տեսնէք ինչ եղաւ։ Աս երկրորդ օրինակն է իբր աշակերտ։ Ուրեմն Յիսուս աս երկու պատմութիւններէն, թագաւորին եւ աշակերտին, կը տեսնենք Յիսուս կ'ուզէ, որ խոնարհ աշակերտներ ըլլանք, որոնց միջոցաւ Աստուած փառաւորուի, ոչ թէ մենք, Աստուած փառաւորուի։ Եսայի մարգարէն 43:7-ի մէջ կ'ըսէ. «Բոլոր իմ անունովս կոչուածները, վասն զի անոնք իմ փառքիս, որու իմ Աստուծոյ փառքին համար ստեղծեցի զանոնք, ձեւակերպեցի ու կազմեցի»։ Բոլորնիս ստեղծուած ենք Աստուծոյ փառքին համար։ Տէրը կը գործէ մեր միջոցաւ իր փառքին համար։ Ինչպէ՞ս Տէրոջը փառքը կ'երեւի մեր միջոցաւ։ Օրինակ, սէրով, խոնարհութիւնով, համբերութիւնով, Սուրբ Հոգիին պտուղները ունենալով, իսկ եթէ չունինք, խնդրենք որ ունենանք, իբր մարդ, իբր աշխարհի մէջէն կրնանք Տէրը փառաւորել իր ստեղծագործութիւնով, բնութիւնով, ծովը, արեւը, երկինքը, ամէն ինչ որ շուրջերնիս է, կը դիտենք, Տէրոջը ձեռքին գործերն են, որ զինքը կը փառաւորէ։ Գալով երկու եղբայրներուն, երկու եղբայրները ուզեցին հիմա, հիմա առնել փառքը, առաջ որ ձեռքերնէն փախի։ Քանի որ Յիսուս քովերնին է, տեղ ռեզերվէ ըրին իրեն հետը։ Կրնա՞նք քու աջիդ եւ ձախիդ նստիլ։ Հիմա կ'ուզեն որ confirmation առնել, միտքերնին հանգիստ պիտի նստին, որ տեղերնին ապահովեցին։ Յիսուսը եւ իրենց խօսեցաւ, ըսաւ. «Չէք գիտեր ինչ կ'ուզէք», քանի որ ինքը գինը վճարեց, ինքը զոհուեցաւ, որովհետեւ մենք անկարող ենք ըսելով, մեզի ողորմեցաւ։ Մարկոս 16:19-ի մէջ կ'ըսէ. «Յիսուս նստաւ Հայր Աստուծոյ աջին, երբ համբարձաւ»։ Ուրեմն, Յիսուսին ձախ կողմը Հայրը կայ։ Իսկ միայն աջ կողմը Յիսուսին available է, բայց չենք գիտեր որուն համար պատրաստուած է։ Այսպէսով հոս, երբ որ Յիսուս իր երկու եղբայրներուն ըսաւ. «Ինծի չիյնար որոշելը», հոս ցուցուց որ նոյնիսկ ինքը Հօր կամքին ենթարկուած է եւ ինքը չի որոշեր, Հայրը կը որոշէ։ Յիսուս յօժարեցաւ երկու եղբայրներուն կամքին եւ ըսաւ. «Պիտի խմէք եւ պիտի մկրտուիք»։ Շատ քիչ ետք, Գործք Առաքելոցի մէջ կը տեսնենք 12:1-էն 2, որ Յակոբոս սուրով կը սպաննուի, իսկ եղբայրը Յովհաննէս շատ չարչարանք անցնելէ ետք Եփեսոսի մէջ կը մահանայ։ Աղօթքս է այսօր, որ մեր սրտերը սերտենք, ինծմէ սկսեալ։ Մեր անձերը սերտենք։ Ամէն ինչ որ ծառայութիւն կ'ընենք եկեղեցիին մէջ, մեր գործին մէջ, մեր առօրեայ կեանքին մէջ, ընենք սէրով, խոնարհութիւնով եւ Տէրոջը փառքին համար։ Եւ որ ես վարուելակերպ մը պիտի ընեմ իմ գործիս մէջ, մտածեմ, ես ներկայանալի անձ եմ, Յիսուսը կը ներկայացնեմ աս վարմունքովս, ըստենք թէ իմ ջղայնութիւնովս, կամ անտարբեր գտնուելովս, կամ տրտնջալովս օրուան մէջ, տունին մէջ, ասիկա Յիսուսի աշակերտ կը ներկայացնէ, փառք կը բերէ Յիսուսին։ Ինչ որ ըլլայ ծառայութիւնս որ կ'ընեմ, իմ միջոցովս միշտ միտքս պահեմ, որ Տէրը կը գործէ։ Եւ որ ես այսօր մէկու մը համար աղօթեմ, Տէրը կը գործէ իր կեանքի մէջ։ Եթէ աղօթքի պատասխանը ստանամ, ըսել է թէ ես չեմ, ըսել է թէ Տէր Յիսուսն է, որ գործեց մեր միջոցով։ Նոյնիսկ մարդիկ մեզի գովեն, մենք մեր սրտերուն մէջ չընենք աս թագաւորին պէս, հեթանոսներուն պէս, ընդունինք այդ փառքը իբր մեզի անձնական։ No, բարձրաձայն թէ մեր սրտերուն մէջ եւ մեր բերներէն Տէրոջը թող ելլէ փառքը։ Փառք եւ դիրք չի փնտռենք, ըլլանք խոնարհ աշակերտներ, որոնցմով Տէրը կը փառաւորուի միմիայն։ Մենք իրեն ձեռքի գործերն ենք, աս կաւէ ամաններուն միջոցով իր անձը թող փառաւորուի։ Եւ կը փակեմ Երկրորդ Կորնթացիս 4:15-էն, որ կ'ըսէ. «Վասն զի ամէն բան ձեզի համար է, որպէսզի շատերուն գոհութեամբ առատացած շնորհքը աւելնայ Աստուծոյ փառքին համար»։ Ամէն, Տէրը օրհնէ ձեր բոլորին։